Sampay sa bai si lagi. Di mana si Datu Bai. Sa bai si Sagandingan na sampay sa Limbangin na. Ani mana si Datu Obot sampay sa Limbangin na. Di masina ato kapitan ni kapitan si Anan. Na sampay sa Limbangin na, na di masina ato kagawad na kagawad si Datu Mangin. Sa sampay sa Lamonoadan. Na tamana Datu Abangan kaya tamana pakineg. Na sinagan ala sa dolong na. Ano ito di sinirati. Ga apiya ko matagangan. Kaya ko maapiya tagangan. Ata maliwanag so lagat na malingaw so kalodagen. Apiya tambalingan. Na dagang popoto lagat na da popoto kangaloda. Na tatanto a mariwan na. Adan ako na pangapadayan sa kapenggaganat ko ang niyagen. Tama pa jumba ka sa gemat. Ani mga tandayan taman katampili sa kopilay. So pinampili sa kilay, pinabatalan ko ang duli, so sinadya ko na katiman. Domapa ko na so paganay, ini ka sila ano na bandang, kanuray sa beluang. Allahu Akbar. Sorry kayo. Di mo kapajuli ami, kita ruman mo to. Taw na kita paneli ko tayo, pagkakaalis ako. Kapiya pa ni ginawa ko, pagkabantili ko ruman. Benar, benar. Apa kang gumangga-mangga? Mana ka ba? Di kaya na pembatara kamo, di ako tatabi ko. La, la, la. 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 Balik ka na sa gitara. Ano mana na parmana kung gagawin? Sa kira ko sa kira. Sige. Aya Na pasar, pasar sa katas. Ano ka tayo, pasar? Di ka pamasa sa katas. Ini mana, ini, ini, ini mamasa sa katas, kapitali, ini ginawa. Sekano ro mami, no, lagi katas. Daan na kabenar. Kami kaya sa kita, batayang ko, di pamasa ni katas. Kaya pang niya pamasosono nga tangka, katas nga binatang nga. Malawag sa ama, yan yung matanaw lang. Nga, nga. Yan, kana binatang. Di kayo magobos. So, pwede pa na lang sa kating. Dagong pakating. Di mo. Kasi ba't kung gawa sa katayan ni Batang, mas siguro gawa sila. Ano daw na ba? Ito na kita lang ba? Kasi kaya mata ko pa rin, wala, sabot ako, kami, ito na tanga ako, doktor. Kenapa na? Hindi ko natawag ka. Da ka sa matawag ka. Da ka sa boxing. Na yan ka, ba-travel ka? Ano, Di ba ka trago, mangkuli na wag. Na ka sa ka bata ba ka. Okay, daw ka bubong. Katawan ka daw ka tango. Oh, sa English, hepatitis. Benar. Maproblema ka sa mga di ka, maproblema ka. Katawan ka hepatitis tango. May ka sa usap doon na makasapot, ah. Makandawi, babay sa hepatitis. Na di makaproblema ka, ni madakl ogo na maputi. Benar, benar, isa na taga. Mga doktor. Iyo ka maproblema ka sa wala ka. Ano to kamo, tulo-tulo. Iya ko clear out, ano, stand out. Hello. Hello. Mic, tukaw. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Oto. Sa akin man. Masok ko na nagkantaran na eh. Tangga. Okay ka ba? Iyan i maana na piya ko na ginawa ngka. Na samaya saki samaya, kapiya i ginawa ko. Di katawan i Maya, Maya manami. Di ka ina tiya, bitaw na rin katawan, na siya, Maya, Maya. Hello. Okay, ampon bo akn, mapiya ka pagkikineg ka, medyo aram mo niya ko ana announcement. Okay, pasabot kano mga ustadz tano, anak a batadya, na malo lomipalad o mambo siran, ka kagina so jipatan tano sa oras tano, na pwede ko na alas 11, ogaid na di bo kasipatan, sabap sa kano pana timpo sa gona. Okay, mona-mona siya na tawagan ko so ustadz a anak a batad, mana si Ustadz Abdul Latif Hashim, Ustadz Abdul Muin Lungkatay, Ustadz Abubakar Makakana, Ustadz Ahmud Managili, Ustadz Rasid Kanakan. Okay, taman mambo kano mama anto na i-prepare ini ginawa nin taman kano mga abay nin. So babay na i-prepare mo so ginawa nin kano taman kano manga abay nin, ka miyamayan oto na pzampaya tano. Na after sampaya oto na makakapalomanan mo mamo so kapandayonday tano. Okay, once again, pzokorosokoran ko so manga loks pagali nami siya a nakatalamba sagona sa kano kinapaginapa so mambo siya, sa kano niya ba pakalagian tano, mana so Esmail and Alamada Kalidang. Mona-mona siya na pzokorosokoran ko na so loks ami siya a nakatalamba sagona, mana so Mr. and Mrs. Eiko Alamada, Mr. and Mrs. Guti Galal, Mr. and Mrs. Arbaya Silongan, Mr. and Mrs. Bayukan Makakena, Mr. and Mrs. Marayang Kali, Mr. and Mrs. Amina Esmail Kamid, Mr. and Mrs. Maria Maragili, Mr. and Mrs. Antan Abdul, Mr. and Mrs. Bainana Gandalan, Mr. and Mrs. Lily Kali, Mr. and Mrs. Sandra, to the family Sandra, thank you so much for coming po. Montasir Mantil Alamada, thank you so much also. Mr. and Mrs. Malano Balasang, Mr. and Mrs. Noran Yukido, Mr. and Mrs. Gumbay Pedales Lumenda, Miss Namraida Samonsang, Mr. and Mrs. Zalika Uto, Mr. and Mrs. Giaria K. Kodalis, Mr. and Mrs. Narhaya C. Landasan. On behalf of the Landasan family, thank you so much for coming. Mr. and Mrs. Bai Samra Mondi, Mr. and Mrs. Naria Sandialan Kamama, the wife of the barangay captain of Barangay Bulod, General Saripada K. Pendaton. Thank you so much for coming po, auntie. Auntie. And of course, to Ashlia Alamada, Saida Pandalat, Samer Pandalat, Aladin Pandalat, Mr. and Mrs. Raidas Abdullah, taman kano mamanogan sa lekanin mambo, Mr. and Mrs. Yoki Abdullah, isa bon kano ustaz tano, Miss Rayham Sabal, Mr. and Mrs. Kais Sabal, Mr. and Mrs. Saida Ali Sabal, Bainot and Boy Makakena, from Norhaya Kodalis, from Saripa Kalimbo. And to the one here, thank you so much for coming, Mr. and Mrs. Saida Kutig Abdul Wahab. Thank you so much for coming, ma'am. Kano manga loks pagali nami siya na da ako malabit. Na toba so bangan iyan ko sa lekano sa pila ko ngibo ampon, kay di na so manosiya ko bon, a da mon kalimanan ko. Okay, once again, back to you, Ate Coraisa, continue. Back to back, si. Back to you. Back to you. Mana, ang balian ini, to you. Back to you. Ala, ala. Ala, sige, tayo. Masuk ko na tayo, nagpapakayan. Ando ka na oriyan tayo? Na oriyan so maoga. a pepangangkatang, nga sa kano na pangangkatang, nga sa alam ko, nga sa tibo apa, ani na sa goma na di ko dada, alam ko, na di pangariti, basa, aantang, na sa kita sa akan, apa sa mga di, kasagode, na pangangoro, at talagi sa kalagi, hindi kita sa kumpalata, alam ko na, dapat isa, wasa tindig ka ko, yung ito, na mga tang, ako yung ito, na gumama, sa katagal, Managanding sa kapangangano, na sa batang, da kaya ko da na tang, kauluan ka na di, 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 di. Iding, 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 so parama, atang, ano, igat na kumalang, ano, Wapangonan na iding, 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 ikabulawani, ikakambala na itanika. Apalagi itakasangibo, nakangano dito na mawiko ako. Wala no, wala di manasida. Ato mayo, marami siya, ato kami layani. Kalapat, adalibang, angan kapasa, abang, isi, sana, paisa, si, isa, agati, manayani, kalapat, adalibang, agi, manawala, si, ida, tupo, sanayani, kalasa, ampulanan, manamasidan, atong, kapitan, kapitan, si, iya, manayani, kalapat, adalibang, agatamasal, akang, agawati, na pito, gagani, amagisan, atalanda, nanawa, saya, tadaro, kadalisi, ino, pasal, tanalasa, angkulang, ano, kasigay, wapat, apat, niya, puna, pangalan. Ani sabang, ani masida, ato kagawa, kagawa, ato si masra sa deliwa, apangano, sa tapi sisa, akamama, tapi sa naka, apapayan, ani, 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 isa, isa, Anani, dan sa sila na lapa, amaluli. Omisali, ipangagawali sa kanalapang, amagisan o manga dangato, ako inga, ada manga dili, manitan mo na to kadalangana. Ada bayan, aga sa sumamba, amang ngawatan, lapatidasa. Agawin na namatanaga, abo sila sa masigaya, alabo, alabo, managawada, akaragan, asay ko data, akawagawa, sa anggano apa, ada na pun sa managawali, ida na tang, manawata bangani, iko mamana sa mapipi, iko kitang Amagani, kasawa para manatangidasa, asampayag sa di mananganan, awak ko, wala bulawani, ikapikil itangida, apadapang atakausisa, anyi isungi, ngasakaisa, amapikil na ataw kay, isolani, sa kasodina, apadapang na dadangi, dabi, ida assignment ko mamot. Itang ko ni mana maogaogaan. Kna mabay mapiya mana maogaoga sa first time. Amitiya. Aya na sa pikir ako. Ay, sa ko dala hati, di kaya ko ada nada. Aolong waga, atago sa dolo, na ogang ay nasa, ay abada, bago ako sulibago, langkag na nagabalibaw. Maganiyang asaniya, sa pamadato ko iya. Sa aya ko niya pagpagani, sa lupa dano asi, inadano aya ada, na mabina, ada sila makariti, na di mga sumakata, ibadi ko, lalang kawana sarag, na di so kata ibadalam. Agama no Islam, dalasan ko parado, na dalasan ko hadis, na di palawag ibadah, todo kano sa gawi, ina kamangoda pansila, agadi, agadi, iginawa, agano sa parika, lumbay pangarap, akalagam, napapangan sa batang, pangano sa kulinta, sa tagat sa pagkatang, adaya, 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 apikila, dadama, karang ati, nakapagwada sa Sa parapatan o ingd, na apiya ngolangkang, na kowa-kowa titiro sa parang a manga ta, ano ingd, na di di, indi nga di, na kowa-kowa onayam, sa paganay a narangam, na abo na narangam. Wada sa tipo, bali na sa wada. Teka, ingat di kayo mga kakapunsingan. Pagkabuhan ko nga, muna yung makuha, masuk ko na, katalo sa mata ko. Malungan ka ba? Ako na, may kamasok ko na maluka. Kapatay ko sa may kabana, naka, pila ako na niya, pamagamba kami. Asandongan a param, wala na wala, dengan kasati, kasaulina, adingin si, una bangan siya bago, ako bangan siya, akadungan sa, lumbang aradan akwani, makakapagid sa lima, mananto sa ini, ina sa ina, yan ina sutigi, sa pagi, isa ninda, makaginawa ko ni, ina sa pano na pinapata, ano tapatay, imo inami, ini na nga na nga kawan, tomo na nga inis, agaragan, na isa iranda ko mapiti, na makasangaratangay, naka, Aya di kapangingislam. Ana di bo pinamipagkanga. Ati sila magada. Ada rago. Na di pira pamaminoki, minoki tawalang konom. Wala di kipagkamantaya, ada mana sowatan, ada minakam, atawa ngalo ko di nasing, sa lombang ada kwali, inari mo untung ali mabay. So di na ba kaganggam, na kapaya ini kutaw, na di magatigra, na mayo ina na kapaya, nagasa, ada palo, madakam, alay tanay, bigigi, rawa, alay. Benar, Onyas, kada kan jadi kena aku benar, Onyas. Ini coba tengka. Sali na gabay bangko ko kamay sa pag-isa. Bago to si Lorisa, baga ginawa ko ni, inaan na rido sa dara, dara magkaya, atarama, lomba ara, dani si, dani kena, ginana bologa, dani, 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 ya ko na rido sa dara, amay rido sa, aginawa, na kunda sa loroana, na nandala sa pagalatam, na kasalupi tati, kalupi kali tangi, aparo kumbi tagapto, isa titita, parayan na pahasi, ino kangata, papapulo, pangangka, lingko sa ko, anay, ida kapangadalang da sa bona, ana pangangka, apaganay, ini, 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 ya da mapita sa langon, nago ni da papagawalay, sari ni da kabalibang, mana, o di ako mamikir, di da ko mamadapang, ada di da yani masino, ada, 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 amagadam, kagagana atanagom, ada kangatali kudanan ko, ono odi ago, omangiki, ya ko dana mamadapang, tadi ding, ini, so ada ko dato si bos, na orang ada ka pangasuleng, kagina manga narangang, bago to si Nurisam, ana manga pilan-pilan ko, usapanayo apa, adiro ako, manga pilan-pilan ko, sa mamuta pangkatadang, apa sa manga ginawa ko ani. Opama na tengka iyan ka pembuani pendaramang iyan seka. Naraka pendaramang iyan seka pembenara. Benar iyan ka. Benar iyan ka. Benar iyan, ibu juga na ka lagi. Katagito taman na magata sa pero-pero, benar na binti, ah? malipas o katani ko mangkapalawan. Alini, ataw ka na labotan i kalagid a bologa ka na tadamani ko ini mangoda si Paloma. Alini, alini, alini. O makapatasala, alini, kapapangakapang ka sa pangaiso ko daig. Alini, kapangalangaday ka sa mona i sagarag, so panong ko minabata, ini na kamano ka pagkikinaw-ini. Alini, alini, pagkikano resa ka siya mangkani Paloma. Alini, apiya pala kangula. Alini, apiya pala kangila sa di ko na kesa ko na sa kamana sa panganay, sa pwede sa saguna. Alini, di pali mapali so tiga mapali na tigo sa pagay sa kagay. Tama na pali na tigo sa ino sa kagay. Ano para dala ka na kasi ko kasi patagagwa ko pamilatas. Alini, sa lago-lago na nagay. Alini, usin sa pagsadagay, yung ba, na ka, siya po sa pangingili, nagkakwa ko pamilatas sa mambasara na nagkani, matagal patitiwalay. Alini, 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 matagal patitiwalay na damang palong pikir. Alini, damang lago din o pikir, kaya bago din o pikir, atawa ka taraman, ay taga si Paloma. Alini, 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 pagina tuntay na gati manguna si Paloma, damang palina tigo ko sa isang dini, pangil sa kangari, sa mambasaratan nangka, sa kay mataw pumaya. Alini, alini, sa kay mataw papikir, umi kaya mapikir, lumba, naraka, maganap kay kapat. Alini, no kinano mangawata. Alini, sa kay mataw papikir, upama ya matima, mabasaratan nangka, mapangalima nangka. Alini, alini, di umang ko masino, ko inano mangawata, di umba, naraka, katagakan ang kinani. Alini, alini, kana talaga ito, kadi pampupulingan na. Alini, yan ang kanakapar ko pagkalimudan ato na nataro, managkagini, kalungkungan ka muna. Alini. Pagitong ka sa guna to, te. Kamalawa ko po na guna, hindi sa mga lugunan na. Inalapisan so ginis o karatas di banda. Alingilingil na sa dambakibas, irata pa kajiwata, a siya mangkani Paloma, apiya ola-olanan ato lagonagonan, ini tabakan danay, ini tabakan banta, a siya mangkani Paloma, na di mamapalin so tiga, kada manabona-bona, alingilingil, kamona ami banda, ko lagi na nadayo, day, kaya taga radanan, kaya, Madam ba penggantungan i manga tanayan sa pagtana lopa, muso a tana langit, sarta tana mito, sa manga tanayan ko rin, so saki mabuhay sa rin, saki mabuhay sa rin, kena ko bo kadapay, ibanta ka pikiran ko, kena ko bo kadapay, si malo na kangkay ng bahalang ko rin, masoya ko manggula, masoya ko manggula sa kapangidoa sarta, sarta tadam ko sa rin, na bagoto si Orisa, na masoya ko manggula na di ko na magkalda maso ina no manga wata, at kakagina ni Sega, di pampupulingan ini na tadam ko ang banal. Di ko rin tingkatalo-talo. Na parang ito tayo na nakabuka. Ito, tama. Kaya may binayran niya na sa kita. Kasi ko na. Isa pagkakupunta ini. Ano oras ka, patag a malamamot ko. Sa tig a korintang ka, na kapanalangad ka sa mangoda si Paloma. Sa tig ko na desa, ani ini kapanombay taga, kisa katideg ida, ini pesinugatan, ani ini kapapapapapaka, kuli ko sa kuwano ika, kapanalangad sa mona, pananto sa panalangad sa mona isiga. Na sa gibay sa niden, na pepamabongan ko gida, apiya kalodan sa gay, kamali na ko sa baya, mangidaragan ako, na pepananiyan ko pa, sa mambawa ko sa Ini solo. Singko, te. Di ba di kami sa mali niya, singko. Na umana daw, oy. Apa sa daw, oy, ino? Amay ko ramatay. Tumbay ka sana manga tamok ko matay. Bakit? Ano manga tamok ko manga kaway? Manga kurban, eh? Ikaw na nga ini, sir. so dayon-dayon, itabi o nanggorasan a dayon-dayon. Opama nga pangonoatan so pitangalo a dayon-dayon, na ikangasimpang o ama, ikadalo i ilmo, ya doni kanogon, ano manga idareng na tadeng, kamoy na asa, ahadapan, wanita makambal watang, sini, dini, dini, Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Isa man kini a pasabot na so officiating ustadz tano mambo na malo ilipalado nin si ginawa nin, lamodan kon sa nagtalo a venue or location sa ondaw pagayongan so wata mama. Okay, niya sa magsagitan na gasan nga binani. Okay, mona-mona siya matawag ko na mana si Ustadz Abdul Latif Hasim, si Ustadz Abdul Muin Lungkatay, Ustadz Abubakar Makakanap, Ustadz Ahmud Managili, and the last one is Ustadz Rasid Kanakan. Okay, once again, pabalomanan ko so manga ustadz siya nakasolat. Sa mapakay na lamotan onon kon sa masgit, kalo di mapabawang i wata anto mama, taman kano manga abay nin, mana si Ustadz Abdul Latif Hasim, Ustadz Abdul Muin Lungkatay, Ustadz Abubakar Makakanap, Ustadz Ahmud Managili, Ustadz Rashid Kanakan. Bali so wali no wata babay mambo, na pakaonot bo sa kanin loba, mana so bapa no wata babay, si Honorable Barangay Kagawad, Maz Kalimpo. Okay, manga ustadz, taman kano wali no wata babay, na o mapakay na lamotan onon sa gona sa masgit. Ka so wata